прячется. А сам куда-то собрался. Ну что же. Ah, bos langsung, langsung, langsung ya. Mana? Ya, ini nonton. Nggak usah nonton, ini tidak kau. Dah ya ini. Iya, deh, iya, deh. Iya, deh. Sini. Ini loh tontonan. Oi, oh, yang mati kau nyampak kau. Eh, dah. Sini, sini, lampu sinyal. Tangan lagi di pin, ya. Ah, dah. Dah kau. Tempat Yai nonton dulu, waktunyo seleb galo. Ai, dak terti Yai dak nonton ini nih. Nak nonton apo pulo Yai tu? Hah? Yai tu nak nonton apo? Oh, makan peti kau tadi. Oh, Yai. Mana, Mak? Oi, nak ngapo, Yai? Oi, dem. Nah, nak nonton apo nian? Adik kau tadi, Mak? Main. Depan situ nah tadi. Yai nganggu dio nonton. Ya Allah. Makan juga tadi. Oi. Nonton lah, Yai. Jam berapo hari? No, mulai acara aku ni. Hah, keduluan budak gerok. Ladies and gentlemen. Ha. Siapo menang sehari ni? Besak dikit. Nah, wih lagu. Nonton apo kawin? Dio, bah. Remo, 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 remo. Nah, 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 nah. Kaget dulu, kaget dulu. Nak nonton yang itu, kaget. Wah, ush. Iwak. Ini nih final malam ini nih. Sepat mato abang tadi siang lah. Astagfirullahaladzim. Oh, ini film lamo, Mister Bean ini, Abah. Oi, Abah. Ngomong apo kentut kau ni? Kau tak mau peti. Makan peti kau ni, sikat gigi, oi. Oh, ya. Kau dah tuo bangko. Sehari tu empat kali sikat gigi tu. Kau nak busuk hawa. Mister Bean ini lah zaman jebol. Dak usah ditonton lagi. Jangan tunjuk kito tobok ni tuo. Nonton dangdut ngak gairah mudo. Dak cepet tuo igo. Astagfirullahaladzim. Ngomong cak kentut, Bang. Oh, ya Allah, aku lagi laki deh, minta tu. Dah. Masaklah sano, aku nak maju kagek. Nah, dah. Lah tuo dak caro tuo ini. Aku ni mentua lembu tuo, nak nonton aku ni, nah, dangdut mano, Bah, Bah. Sini, sini, sini. Hoi. Ah, nyusul jugo tuo ni, Allah, Tuhanku. Astagfirullahaladzim, rebut aku. Aku bangsat, dah. Nah. Song kan aku ngabai. Pe, pe, sini, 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 sini. Pe, kito marak sini abah ni. Yai kau ni, kito parak dulu. Cubo duduk dulu, duduk. Kamu galak minta kremot. Ini dio musuhnyo. Nah, tak pacak kamu minta. Sangkan uji ku tadi mawal. Bah, oi. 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 Ebok nak ngomong. Hah? Mak ini hari ni berubah. Berubah. Budak nak nonton dak pacak. Apo dio galak ni? Charlie Chaplin, Mister Bean itu kan itu film lamo, kuno. Nak nonton tuo tadi. Iwak dah goreng. Yalah, mawal bakal kucing situ lah, kucing makan tu, yo. Oh, aku tahu maksud kamu ni. Kamu ni komplain. Nah, sumbu kompor. Dari tadi ngomong. Apo kamu dak tau? Aku ni lah 84, kuping lah pekak. Nah, kuping. Jadi yang penonton ni nggak tu gambar bae, dak katek suaro, dak kedengeran. Oh, pantes. Ruponyo yai kito tu pekak. Ya sudahlah kalau mak itu. Kito lari, tinggal lah.